tini sang sai mano belake khairoka naide sini kokoi romi sane bini ama bo khimui simania nge abono nogite bo khairok ma khaing ka naide bo mo khaike khim ang mo hake mong soli ma tong kita abun dati phat phat bono belai se dono nanya nang ni tongkha nang tongkha abono lokorok norok je man tu chu bala jaga di khoksa himbo khongni himbo deka hamza dono no sang sok pelai je tini khwai doi jori ya champawar bai te motamoti sa do sini norok je no sai mano sini kokoi romi sa belai sa khamya belai siria sang tong mane sang usukang ba hai thangka 2 din hai se kuna ngai sang tini haina hai bonus so bana bagai haina hai khai laga nge rumi aro thangnan belai kosto lama kita sampai ya sengo lama bike sabo sentabo kheta tu thangla tamo ngai salbo na hana di sampai sampai ini bagus kita balai thang tamo ma no kha belai ke somka no kha ei Kaburo parang nani pisa kostong lai jago na ei bosok jani thuk Tibra sarok ni kami am sai hingkan aba khai lama khamya nge watai bo season watai bo wajak nge ba belai tei tore chongkharo belai no ko somja bose thuk tei belai kabang এখন আসলে ঠিক যাও নখা বেলাই কিরমা সেনসাং চংখা সেনফা ফাট ওয়াটাই ওয়াইয়াসিনি বংনেरो সগयै তো বাवै संबो फाफाट नगो हाकसाल बा नगो थांलायनाय आबोनि बागै सं फैसा दय फायलाय बनिका बेलाय आं गाबोन रां थाखा mayo na pas kemana mah wasenai tini kai abon ada terus tangna nge kai mana no gai kana to pun bisa bisa tangga oh emne tini kan kol khalia darak na phaika water ni bagai doi hale mane advance kono call khai ho jawle finally sing phai sok ba gyase ne kokoi romi sa songnogo nge bini ama tongo bini thago to bini yong da bo usan tam da do hone samakhana no bini yong sino nge borok nogo no tongo bini baba hangkai samongo thangjak bini bagai no samong tha thangjana ni kolok laya rang puisa kering bagai daily samong thango sukang bosang malaya abani bagai nobia ngai jeng tabok borok no kisa sobawi sang dati si thangnane nokha belai somai tongkha nge tabok ba basai me khona hai nang boda himaya am to se ang size to ang size maya khel se khaja ya to no kapa am to se anga pur saka angu himaya ati bene ceranya tebo kosto nangja buta to nani sekang angkai khel khaja ya bo samane tini sang sai mano belake khairoka naide sini kokoi romi sane bini ama bo khimui simania nge abono nogite bo khairok ma khaing ka naide bo mo khaike khim ang mo hake mong soli ma tong kita mo kisapa nongkoi me ada amo basa khangka mo yakrati hajak ting uta tikhe mane bui phano rombuti saka mani phano rombuti basa nani trai phang khakanga mo yakrati hajak ting thangta mo basa balo khako ya 5 বছর tongkha nang khana snai je khona ang khena snai je yakhu mo agi nai khanai ma to nai phano asa hasa logo to nai me ego khwai agar tala sorok mi nai je khwang bo nga hasa logo thana to rang ro kribla
Jate banyak iko mo tikan Wa choli bana ma no to. sang kotol maya hanu Iya, saman anga bono kutul ma ya. kan khel khajak li ata. Amonya siranya tibo to nani mane ang da samulung nani siranya da nanya ni abo haing to hata. Kono sajak nai kere kya belai khai rago. Nadi bo sase khamya ma boma bo hemai se manja gya belai na goi tam jani haeng kha. Nge tabok ko koi ro misa dom tai sagari te sa mai rok sa kha. Bo mai rok to sana musung jago hai pono sai miya ko ko mai buti kisa kisa nangkha gai tei du dok kisa kisa khani to nuwa sung ta je tu jinis ming. Jenis ni. Mai rok ko wari sai miya ko. Tesa ragya khuna. Ragya ko. Tahu ko te besi u biya wo ketal nginya itu ya. Te besi ketal nginya asu bu maya roko bu maya tho maya amo haing to ha. Ketal ngi mane kaklai to ma kata. Tesa kaklai yo. Ketal ngi kaklai to ma. Du dok kisa kisa khani. Du dok kisa kisa khani. Nai sak nani dok ro thang na ngai kisa. Rakna na ngai. Ini ko. Mungkin ini tahu kondisi abo hain atau abo hanya je abo hanya abo hatu. Te wo bari bayu baris dong kota mane baru payu. Abo hain to. Serai ni kesarok sen phonok malian ro usapang bang. Upload khai mane YouTube guidelines ni babe remove khai rekha. Tadi no kam selai somja ya serai. Kolom jago bo sing di maya bono. Malia. Ini tini bo gerok ja kan sek rok phonok li ausang nok bai kana. Ini ya. Mai kisa pun laya na. Laya ko. Wabun no kaisa belai khai serious ta mai sai ni ang kai serai te norong mai thang. Tei bo kam jani hai. Wei kung ota. Abono teruk je bo sana hamara kisa sai. Sarin to. Mai buti rong du dok simi. Abono songo sal khang jak sang. Abono kisa sobana khai. Okay. Sobana rakno ko yanang kisa hambai re. Ang sobana rong ko sana musungo. Je nong kha tong te an bu sana usuk ke suba kha abono ang nong no pai phlei be hambai re mungri wo. Usuk bangya ko an bu sana tebo. Yang ya bu sikon sa sikon soba. Tebo suba wi khoksa himbo khongni himbo suba lai jaga di. An bu sa tebo hamya tak teb si bari phaibo. Ya kung rok tak teb si roko maya asung maya abu hai system tongkha. Abun dati phat bono. Belai si dono nanya ni tongkha. Nang tongkha abono lokorok. Norok je man tu suba lai jaga di khoksa himbo khongni himbo. Ang abono konya musung lokorok no. An kahanu kham tong an bu sanang hamdi mayani. Ang buto norong nung bai kana ang hanji ma khagai ko mate khanya choli woi ang nok nu khung sabli ma tongu. Habo sugya ba kam khaisana nang ma bai. Ang mate khanya ko ma khagai songu sugu chere na yi ang ma tonga jau. Abono lokorong nang sana musung to sha an bu sanang kaham kai pala mana ni musung wa. Belai khai rok kan ai bo kuya. Ang him ki ma Sane bo ma bo hai ke him tong. O tol kai nei baise oro waisa sewo kai bo. Ya kong asta se basai me ana. Basai me ya. Inga mo hai ke se bo himai tong jau. Inga bo naijak se ma ya bo sa ne ba se boro grang jogar khlai ma ya ngai tong tei bo hongkai nai na hak sam se ko. Inga hobono nogoi belai khai rok ka. Abono usuk bai ya ko rok so ba kha belai hambai. Inga norok te usuba ba di bong ni GP number jak tongo. Inga norok je mansak tang khai norok no sajao request khai. Pesin kuya mukti bai kumti bai bo sajao. Inga bini condition rok nok man khana phaide ya bono suba lai nai. Je mansak norok suba jak di je sukte. Tei je subai mai arok norok kabang khai video no kisa share khlai jabadi jate kaisa tei kaisa nogoi aba hai kai khorok nei khon suba thum norok video kisa please share khlai jabadi tei je mansak seng subai mani aphono rang bai subai me aphono jani mani ishwar tongo ishwar ni khlai me mongsa krai abono kisa sini kukui romi sani babe sori jabadi borok no lama phonok tu bobo hai kai khlai kai tamosa saya bobo hai kai aborok joto ishwar to khlai me krai rok kisa ishwar ni thane ya khore sori jabadi tei boma ni babi bo kisa sori jabadi bini belai sa khamya ang sang saimia tini sinogo
Nggak belai itu kayak apa? Belai itu dokter nak. Nggak apa no belai salbut hangka sengbo tangan haksa seng dan ya gue jadi mani soba kate bu pai hangka ang brok no te bu soba nai apa no norok no hai hai koyo bong ni nok khong ni te ani channel ni ani bai thang ni pai de jeman sak soba lai nai ang tisa sana musungo ang chini mo parani member chairman tai nangnai songnai kotor kotor no bo ang kisa phaine phinan ba kisa request khayo an mu bo sano ang kaham ka nanya ni bagai please noro anno kisa phaine phedi an bo sano kisa phai suba phai bedi je member chairman neta niti mantri rok ang nor no kisa konya musungo an bo sano ang mutre khigalai ta no musungniya Delen saya ni ya kena cigi antong namu sungguh ya. Saran mes nabo ang sana musunggo. Please anu kita pahine pedi an nong dukung duk sugya. Kita pahine peja badi bo ang bo be kogle saka. Kok sapono bo kok sana rong jora krei. Abo ha ingka pia ba bo anu subaka sekango. An busa sore hanya pasti yang purwo. Bo nang pun kaine bo anu rang dosa subaka. तो पुनः सार नंग तिसा अनो फाइने फेदी आने बसा बेलाय कंडीशन हमिया वते बो सकका तब नो बो सिनि सार मेस सार नो कोइ बो फाइ नाइ फिनानि बारे बो तो साउ सार विकास नो नहा दिहनिनाय सार विकास बाय आं कोक सानन जरा माया बो कोक सानन जरा रिया अनो वसे पुनो ang bagnya ang bono center bo thang malanya na ang sar bikas bai bo ang wan suk dong mani bo bai ang kong mas haya ang thangi malai me ang dongkha bong ni para ni lokal lok je emoi tong nai rok na neta masa kono phane phe ko para ni ngai norok no to sana to tam hai hai puno kisa nai kol khai sawo para bo bo khai sabo tam mang to sangjo to khai na ni sini kot to Pape abono kisa sanga bo khai kai kaisa te kaisa soba laya te sabno soba naila seng sing seng phaidi obo khai belai situation hamya rok no hongke seng belai ke naina ne nangota abono amu khai rok no nai man khai belai sao abono ta na sung siang tong mano kok bai phana sung kisa bom hage khanya nangno bom hage sung khage hangge sung suba somano oboro phana sung sujuk ti bak sapano phairi phaitung sung kunu siang tongkha kunu lama malia bunga malia sung rang bai subai me phana kok bai kisa buddhi gyan dor bai lama phonok de hema kokta abono ngai belai hambai mo to suba nai rok no ane kisa misa phana rok suba khaka aboni bagai kha pu bai belai ke hambai ya phara te ku ya hambaya par kana ang bo hambaya par ka bele khino ang nong no pai phle be hambari bo siri bai li ang nor khok ta mo khong ni himbo ana suba man datte to phono mo mo suba ingya kho ang no te bo nor an bu sano hamre na bagai te bo khok ta mo khong ni himbo je man tui suba lai ja di chin ti pra sa kha ganang maya ganang rok asung ang sana mo sungo Ketalang thui ro mang phai belai serious te kuno kok sajak na sikri ka usaka ni sai te bo serious ko kuno si treatment se khaje ya kong ka te bo bari bo dine dine te bo bari tong aboni bagai pha pha ekdom naina ni nangai tong suka bine omo amna da musung kha ko asung school of thana musung kha na tam bese cost tong nang ta bo yak kasa yak ko sana yogo basak na mai sai me ana na ham na musung suka na hamai pori na musung suka na school thana musung pori na musung tene dolong bai thang na ne musung kok sana phan kari kha nosa sajak nai kari kha kuso bai tang ja kha abono te kono sajak nai te kono phonok jak nai kari belai serious rok nok bai khana nge changsini kokoi romi sano nai seng tabo ke khilai tong
belai sanja sing thangka ge te salbo hamia ke ge sin nok bo belai haksal sang tabuk teruk teruk haino ma thanglai tongo haipana kok korei sini dofa hamnani sanani sini chrai rok sini bobi shot ke borok tabuk se chrai jase ko bongni thangnani porinani tonani loknani jora ose bo hai bemar manjagoi tongo okay belai khai tamjani haima tongo ero bujakhate ero kafik jakhate ay kas koklia tis obo nuklia ta yang andra gundra mo ha kara khana yang ro kai re jakha joto habai thangka yakong ama sokok smalia le ama sokok smalia sendelang tong hata ama pa sendel suka ama ama lama saimi ya mukosto kore mada belai khai sendel yakong sudik